A mae Lisa yn paratoi pryd special iawn yn y gegin. Cynnog cywiad digon rhwydd ar gyfer Sul y Mame sydd gyda fi ar eich cyfer chi heddi. Diolch i ti, Lisa. Mae'n benwthnos ola chwe gwlad y dynion. Mae tîm Cymru iawn. A sôn am Sul y Mame, mae Lisa yn fan hyn yn mynd i helpu ni mas ar ôl yr agol cinio rwydd i'r person special na yn eich bywyd chi ddydd Sul. A hefyd, mi fyddwn ni'n edrych ymlaen at y ddiwrnod ola gem ar chwe gwlad y fori yng nghwmni Huw Llywelyn Davies. Dewch yn ôl ato ni mewn cwbl o funudau. Croeso nôl i chi, rwan ydych chi fel fi wedi trefnu popeth yn barod ar gyfer Sul y Mame. Na, celwydd. A ni jyst wedi dweud, stop a siarad, Alun, os dwi'n yn wir. Ond falle bod chi'n mynd allan am bryd y fwyd, neu falle bod chi'n mynd i arbed ceinig neu ddwy, ydych chi'n mynd i greu pryd y fwyd eich hunan. Wel, mae Lisa yma, efo bob math o syniadau, dweud? Syniadau am bryd blasus, ond hefyd i arbed arian ac amser, y ddoi nhw. Felly, pryd mewn un tyn, sy'n golygu llai olchi lan hefyd. Mae hwnna'n ffantastig. Mae gyda fi cyw iar fan hyn. Nawr, mae hwnna'n mynd i gosti, wel, mae lan i chi pa fath o, pa gyw iar chi'n prynu. Os chi'n moyn un organic free range ac yn y blaen, mae'n i gosti fwy i chi na rhai o'r archfarchnad sy'n bach yn rhatach. Ond yn bendant, fydde o leia awr i awr a hanner yn y ffwrn. Felly, mwyn bod yn y ffwrn yn llai, beth dwi'n mynd i wneud yw troi o drosto. A fi wedi gwneud peth o'r gwaith yma'n barod. Beth dwi wedi wneud yn defnyddio sisiwrn cryf i fynd trwy'r crôn. A wedyn sisiwrn ar gyfer y swydd sy'n debyg i secateurs, i fod yn hollol onest. A fi wedi torri ar hyd yr asgwrn cefen, fel bod yr asgwrn cefen yn gallu dod i ffwrdd. Faint o job di hwnna? Dyw e ddim yn anodd o gwbl, does dyna lim lot o sgiliau, chi'n mynd trwy'r ribcage. Felly mae eisiau bach o afel yn y sisiwrn, a bach o... Hwn yn rhywbeth bydden ni'n gwybod le i ddechrau. Swn ni'n mynd hyderus i wneud o. Na, bydden danto fi ti'n meddwl bach. Triwch unwaith, a dyw e ddim yn anodd, wir chi. A na gyd chi'n neud i'r troi'r cyfan, ben i weired fel yna, a'i wasgu fe'n fflat. Nawr mae hwnna yn gallu coginio mewn hanner yr amser. O, ti'n wir? Just achos ti di wneud? Ie, just achos dwi wedi wneud yna. Fi wedi cynhyddu'r arwynebedd, a mewn fwy tynau, mewn fwy agos o tyn ac yn y blaen. Felly, os ych chi'n siarad am ynni y ffwrn, chi wedi safio 45 munud falle yn barod o ran coginio hwnna. Da ni'n cael bach o wyddoniaeth yma hefyd. Wel, a safio bach amser hefyd, o ran os ti ddim yn bore i wneud. Ie, yn bendant. A os chi'n moyn torri hwnna'n darnau llai o faint o, chi'n moyn mae hwnna'n bosib. Wedyn mlaen at y llysiau, dwi wedi prynu yr un peth wrth ystwetha, y rhai gyda'r sticeri melyn. Pan lai, os ydych chi'n mynd i gwca nhw penwythnos yma, bydd hwnna'n hollol ffain. Fi wedi dod i tato bach mewn fan hyn. Dwi ddim yn arfer prynu moron wedi paratoi yn barod, ond gan bod nhw yn y fasged gyda'r sticeri melyn, fe nes i cymryd mantes, a dyna nhw wedi wneud yn barod. Bore di Sul ar gyfer Sul y Mame, gall y plant i blicio rhain yn ofalus trwy ddod i fe ar bwrdd torri, a just tynnu nhw un ochr. A dwi'n dod i nhw mewn bowlen mowr fel hyn, oherwydd dwi'n moyn ychwanegu bach o olew iddyn nhw fanna, bach o bybur, fel arfer yn ymal iawn i wneud hyn yn y tyn, ond wedyn, dyw'r cyfan ddim yn cael ei orchuddio. Dwi'n mynd i droi hynna o amgylch fel hyn. Fel bod cyfan yn cael ei orchuddio, llwch chi ddod i perlysio mewn fanna hefyd os chi moyn, a wedyn i gosod nhw o amgylch y cig fel yna. Sef yna chi ddefnyddio cyw iar gyda llaw, llwch chi ddefnyddio chops, llwch chi ddefnyddio unrhyw beth i chi, selsig hyd yn oed. A sôn am selsig, mwyn cael fwy o flas yn y stoc, fi jyst yn mynd i dorri, wedwn ni bod ni'n bwydo 4, 2 sausage bach mewn i 2 darn fel yna, mae gyda fi darnau o fagwn, os ych chi'n meddwl am bacwn a sausage, meddyliwch yr pigs in blanket. Beth ti'n gael? Ie. Hwn i edrych mor rwydd, Lisa, taflu fe gyd mewn. Ond mae wir i chi. Ond os ych chi'n mynd i ddod i rhai pethach, enghraifft, mae sbigoglis gyda fi fyna, a yr bresych, yr cauliflower, bydden ni'n dechrau'r broses o goginio fan hyn nawr, cyn wedyn, mynd mlaen i ddod i rhai o'r llysiau falle sy'n coginio'n gynt mewn yn hwyrach, a wedyn, fi'n mynd i dynnu hwn mas, a dyna fe fyna, fi wedi dod i, a winwns fi wedi dod i mewn hefyd, llwch chi ddod i shibwns ac yn y blaen mewn cennin, ta beth sy'n gyda chi, a mae'r hwnna i gyd mewn un pot. Dwi wedi coginio rhain yn barod i greu bach o liw, os ych chi'n mynd i ddod i hwn yn ganol y ford enghraifft, a wedyn bach o parsley wedi rhwygo dros y top fel hyn. Pys yw hoff llyseien fi. Ie, wir? Dros y top. A wedyn, a beth nes i ddim fyna, sori, nes i'n ngofio, fi wedi dod i greu y grefi, yr stoc,
gyda bach, llwch chi'n neud e'n sych fel nas os plant bach sy'n ffysu gyda chi, a chi'n moyn grefi, bach o win gwyn mewn, ac ar ôl... Bach o win? Dim lot ar ôl gyda fi, okay, honest. A wedyn hanner ffordd trwyddo, dod o hwn mewn, fel bod hwnna'n creu stem a hefyd yn creu yr sos yn y gwylod fel grefi. Nawr, os oes muned gyda ni ddim lan yn gyflym iawn, os muned ar ôl da ni, na gyd sy'n eisiau wneud Yorkshire puddings, un wy, gwpaned o lath, gwpaned o flawd plaen, bach o halen, bach o pybyr os ych chi moyn, cyfuno'r cyfan mewn bowl fel hyn, a cyn dechrau'r broses hyn, fe dod i tin gyda olew cyffredin mewn ynddo fe, a fi'n gobeithio erbyn hyn bod e ddigon cynnes, bod e ddigon twym. So, ni'n dynnu'r tin yma mas. Dwi wrth y modd efo Yorkshire puddings. A fi erioed i meddwl neud nhw'n hun. Ond yn draddodiadol, cyd-eidion sut ti'n bita Yorkshire pudding, da? Ie. Unrhyw beth. A ti'n ma beth, ti'n mynd i gael fel pwdin nes mlaen. A gyda hwnna yn dwy, chi'n clywed hwnna? Dyna beth ni moyn. Wrth bod e'n coginio yn y braster, mae'n codi lan y mylon ochrau yr tin, a hwnna sy'n creu yr Yorkshire puddings mwyaf enfawr fel yna. Hefyd, tin. Am faint bydd yna mewn nawr? Tua 3/4 awr. O, gymaint hynny? Falle erbyn diwedd yr aglen bydden nhw barod, gewn ni weld. Mae hwnna yn mynd mewn. Dim pwysau, Lisa? Na, dim yn gwbl. Dwi'n edrych ymlaen i weld y pwdin. Fi'n edrych i flasu. Diolch, Lisa. Diolch. Reit, y cyfle nawr eich atgoffa chi o'n cystadleuaeth ni ennill 200. Wel, digon o fargens fyna. Chi bargen go iawn, ie. Nawr, Lisa, fe wedi bod yn gwynto'r chicken ma'n cwcan trwy'r raglen. Ydw yn barod? Mae yn barod, odi. A hefyd, beth dwi wedi gwneud yw tynnu'r sydd, yr juice oddi ar y gwylod, sef os ti'n cofio'n iawn, o'n i'n mynd i ychwanegu yr stoc a'r gwin gwyn, le seidr y tro hefyd, os na chi moyn agor potel, neu gwasraffu potel o win gwyn mewn i'r gwylod. Mae hwnna wedyn yn cymysgu gyda'r braster o'r QR ac yn y blaen, o'r llysiau, a mae'n creu stoc amazing. Fi wedi dod i hwnna mewn i sosban fan hyn, a jyst dropyn llia o hufen dwbl. So mae hwnna yn creu, dim lot, gallwn ni fod falle wedi ychwanegu tymau bach mwy. So mae hwnna wedyn just yn mynd dros. Os ych chi moyn, llwch chi reducio hwnna lawr, just i gadw i goginio fe, fel bod e'n mynd yn dewach, neu i'w dwhau tymau bach. Na fi wedi dangos y ffordd traddodiadol falle o weini fe fel yna, ar blat. Mae hwn ar blat, odi, ond mae wedi cael ei wasgaru mas, a fi wedi dod i pethach yn bwrpasol. So yn hytrach na just cymryd e a dod i fe, fi wedi dod i popeth yn mwy pwrpasol. A mor oedd, Lisa, gyd mewn un dysgil. Odi, gyd mewn un, a bach o grefi dros y top, a dyna ni hwnna wedi wneud. Hyfryd iawn. Ond mae eisiau pwdin arno ni. Yorkshire pudding, oes. Gyda'r Yorkshire puddings, fel wedys i, un wy, cwpaned o lath, cwpaned o flawd plaen, bach o halen os ych chi moyn. Os ydyn nhw, a peth pwysig yw twymo'r braster yn y tin. Dwydwch e mewn ffwrn uchel, 220 a mwy, a dwydwch y grill arno hefyd i rili rhoi gwres twym mewn i'r braster, neu i'r olew. Wedyn maen nhw'n codi. Nawr, os yna maen nhw'n codi, mae gyda chi twll yn y canol fel arfer, a mae hwnna yn berffeth ar gyfer, fi wedi bod yn trial toddi'r hufen iam, am sech chi moi. Waw, hwnna sy'n mor cool. So, mewn i'r canol, ni'n mynd i ddod i hufen iam. Mae gyda fi bach o compot mwyar fan hyn, so mae hwnna yn cael mewn. Nawr, y broblem fwyaf sydd gyda chi fan hyn yw falle i gael ei aros ar ei drad. Rwy'n gwasgad bach iddo fe fel yna. O, oddi fe mynd i aros. A wedyn bach o cnau dros y top neu o amgylch. Bach o ffrwythau ffresh hefyd. A ti'n sylweddoli yma, yr un peth i Yorkshire pudding yw... Be'na, caws? Yr un rysait, na, almonau wedi man, nid caws. A wedyn falle gam o pasg ar y ffordd, surprise bach i mam, falle cwpl o wyau pasg mewn fyna hefyd. A ti'n beth sy'n oed, os bys ti'n dweud Yorkshire pudding a hufen ias, ti'n meddwl, ond fel o ti'n dweud gynharach, mae'r un peth a cael crempog a hufen ias. Gwmwys yn beth a crempog. Yr un rysait yn gwmwys a wedi gweini, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n cael ei gweini mewn rhai o'r bwytau mwyaf neis yn y wlad. Felly mae e jyst yn ffordd gwahanol o weini yr un cynwysion mewn ffordd gwahanol. Gei di'r un posh gyda fi fan hyn. O, diolch, Lisa. Gan bod ti'n posh, a dwi ddim. Ti'n mynd i gael dy sboilo dy sil, Lisa, gobeithio? O, fi'n siŵr bydda. Os cynlluniau, ydych chi'n mynd allan o gwybod ti'n coginio? Na, fi sy'n coginio mwy na thebyg, ond bydd un o'r plant yn dod draw. Mae'r rhan fwyaf nhw i ffwrdd erbyn hyn, ond bydd un o nhw sy'n byw'n lleol yn dod draw, am fam a dad yn dod draw hefyd. Mae'r clwb clacs mynd fy mewn nawr. Wedyn, fi'n gwybod, a fi'n mynd i ddod i'r grefi yma wedyn te dros y cyfan fan hyn. Maen nhw'n mynd i blasu. A gewn nhw helpu eu hunain. Ffordd grin, pidwch mewn ffordd. O, faes bach. Helpwch eich hun. Dyn ni hwnna drosto i dwymo fe'n o lan. Pitchwch mewn. Chi'ch dwy, wel, gobeithio bod ti'n cael dy sboilo dy sil. Gobeithio. Cael y bach. Ti'n disgwyl cael cwpl o treats dy sil? Diolch. Gobeithio. Os dyn nhw'n cofio. Os nhw'n cofio, fi'n siŵr bod nhw. Fi'n siŵr bod nhw. Da iawn. Ti'n mwyn yr un o hufen ia? Be amdano ti, Gathyn? Sil y mam wedi sortio? Cwco mili mam yn dweud. O, fara'n ti'n neud hwn, ie. Dwi eisiau blasu nawr. Un o'r rhai, ti'n mwyn fi wneud i mech arall i ti? Ti'n mwyn o ddigon rhwydd, a hefyd, ti'n mwyn beth fi'n mynd i wneud ten?
Pys yn ffein. Agor y lamp yn bach fel yna. Cofiwch am y reseitiau maen nhw ar gael hefyd, wrth gwrs, yma'r Prynhawn da. Unrhyw beth ych chi eisiau fod yn onest, ffitrwydd, be bynnag, cysylltwch â ni, mae popeth ar ein gwefannau cymdeithasol. Ie. Reit, dwi'n maris i drio. Pawb yn joio? Da digon, chi wedi bita digon fyna. Wel, dwi wedi cael. Ti drio'r pwdyn hefyd, hana? O, pwdyn, ie. Dyna ti, ti'n gwybod llwy? Cofiwch am y gystadleuaeth hefyd, mae'r llinellau dal ar agor tan dydd Llun. Dim 843 352 gofiais i fe. Da iawn, hana. Cofiwch chi gystadlu. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Neu bita. Dyna ni am wythnos arall. Pob lwc i Gymru fori. Joiwch eich penwythnos be bynnag chi'n ei. Ewch amdani Cymru. Diolch yn fawr. Ie. Ta'n da i chi. Tara.